Kei ngā rekereke o Orowhana i Herekino te marae o Manukau, ā, kātahi tonu nei ka tuwhera anō ōna kuaha. Nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te whakatuwheratanga ōkawa o te wharekai, arā, o Mauriora i ngā hāora o te ata pongipongi. E 26 kiromita ki te raki mā whiti o Kaitaia te marae o Manukau, ā, koia te marae o ngā hapū o Patupīnaki, Ngāti Wairupe, Ngāti Kurī. I te whakatuwheratanga a Hārata Brown, anei tāna pūrongo. Ki te take o Orowhana maunga, rere ai te reo pōwhiri o te whakamaharatanga ki ngā kārangatanga maha. Ko te whārua tēnei o Manukau, o Herekino, o Rangikohu, o Ōwhata, o Ēpākauri, tae rawa ake ki ngā, ki ngā tini maunga. I konei nā ko Orowhana maunga tēnei e whakaruruhau nei i raro i tēnei kaupapa i te ata nei. Roke e ngaro nei i tēnei Te marae o taku matua, kanohi ngaro nei i tēnei taku whānau o Manukau. Nā, nō te ata nei tae mai ai, pai te pōwhiri. Pai ki au ko ngā mea, ngā karakia tawhito nē, hokihoki mai ana. He wāhi whakatau i mua i te tomokanga ki te wharekai hou. Ka hura tangata tai, te tiaki atu ki tangata uta, e. E mauri ora ai te whare manaaki i te tini. Tata te rima tau tātou e perēne ana, tātou e wānanga ana mō te whakatū i tō tātou nei whare kai hou. Tata ki te kotahi tau tō tātou whare kua kapi kia whakarite, kia whakapaipai i tō tātou nei whare kai. Ko te mea pai mō te, ka tuwhera tēnei Tēnei whare kai, ā, ka hoki mai nā te hau kainga ki konei. Ētahi wā ka, ka hinga ētahi o, o, o tā rātou whānau, nā, ka, ka noho rātou ki te kāinga. Engari ka mōhio ahau ko tēnei rohe o, o Manukau, koinei te, koinei te wāhi matua. Ko ngā hapū o te kāinga nei ko Te Patupīnaki, ko Ngāti Wairupe, Ngāti Kuri, ko Te Rarawa te iwi. Na, kei muri i au, ko te tupuna a Orowhana, a Taunaha te tino rangatira o konei. Na, heke mai ki a Te Kohuroa, ko Te Kohuroa te tōrere, heke atu ki te awa o Rangiheke, ana ko Manukau te marae. Ā, he rā harikoa, he rā whitiwhiti ora, ā, mō tātou o te iwi o Te Rarawa, te tini me te mano o nā tangata kua, kua puta mai, he ora pai tā mātou whare, whare, tā mātou marae nōki. Nō reira, āe, koirā. Ai marika e rere nei te mauri o ora ki te wharekai hou nei ko Mauri Ora. Hārata Brown. Te Karere.